Flow cytometric, look for immunophenotypic typical markers, then for FISH technique to look or karyotype technique to look for any chromosomal translocation specific to that leukemia, and end with the polymerase chain reaction to look for a specific oncogene result in this neoplasia. اتفقنا على أنه the acute leukemia presentation may be helpful in differentiation between acute lymphoblastic leukemia from acute myelogenous leukemia، لأنه قلنا أنه there are special presentation are specific to one type of leukemia. فمثلا acute lymphoblastic leukemia commonly seen in children. It is the most common leukemia in childhood and even the most common cancer in childhood period. It can affect the adult, but it is not the predominant type in adult, but it is the major type in childhood period. Acute lymphoblastic leukemia can usually present with organomegaly, splenomegaly, lymphadenopathy. Acute lymphoblastic leukemia in children can present as a joint pain and bone pain, and it is one of the differential diagnosis of any child present with fever plus bone pain، مثل ما نخلي rheumatic fever، مثل ما نخلي juvenile rheumatoid arthritis، مثل ما نخلي other bone tumors. لازم نخلي بالنا acute leukemia is one of the differential diagnosis in any child present with bone pain. Another specific feature in acute lymphoblastic leukemia, there is tendency to infiltrate the testicle. So any acute leukemia with testicular involvement must raise the suspicion that this is acute lymphoblastic leukemia. CNS infiltration is another specific features of acute lymphoblastic leukemia. Some patients with the ALL can present already with facial nerve palsy, may present already with headache, may present already with blindness, may present already with convulsion because of the mature cells infiltration to the brain. قلنا thymic enlargement, mediastinal widening by chest X-ray should suggest more with the T-cell acute lymphoblastic leukemia. عكسها acute myeloid leukemia is more aggressive, so it is less likely to present with splenomegaly and lymphadenopathy. The presentation is more rapid and more severe anemia, more severe thrombocytopenia and bleeding, as well as some cases of acute myelogenous leukemia can present with gum hypertrophy. And therefore, some of the patients with acute myeloid leukemia may present to the dentist because of the gum swelling, gum bleeding, chronic gingivitis, unhealed gingivitis, and these are suggestive, may be an indication to search for underlying cause, and one of the causes is acute leukemia. بالمناسبة اكو other causes of gum hypertrophy، ارجو من عندكم ان تراجعوها على مود تكون، لانها this is a very common question in clinical practice. There are other disease can present with gum hypertrophy. There are some drugs can induce gum hypertrophy. أرجو من عندكم أن تراجعوها. Some people present with skin infiltration، سميناها leukemia cutis, and if we take a biopsy and from this skin nodule and prove to be composed of mature cells، ممكن نسميها chloroma, and this is an extramedullary myelogenous infiltration. One specific type of acute myeloid leukemia قلنا عليه acute myeloid leukemia M3 or promyelocytic leukemia. It is characterized by high tendency for DIC. So the patient may present all of a sudden with intracranial bleeding, with extensive bleeding, epistaxis, because of disseminated intravascular coagulopathy. This disseminated intravascular coagulopathy is induced by hypergranularity of the promyelocytes. These granules in the promyelocyte containing tissue thromboplastin, and once it is released to the circulation, this tissue thromboplastin will result in a stimulation of the coagulation cascade and subsequently the process of DIC. Previously, it was the most worst type of acute leukemia because the death may occur all of a sudden within a few hours from presentation because of severe bleeding and intracranial bleeding. But nowadays, the condition had been changed once we started with the specific targeted treatment. اليوم حنحكي عليها إن شاء الله. اذا ما عندكم سؤال بخصوص المحاضرة الماضيه، نكمل محاضرتنا لهذا اليوم. اكو سؤال بخصوص المحاضرة السابقه؟ ال slide امامكم واضح. Acute leukemia part 2. Today we will discuss the diagnosis and the supportive treatment principles, the definitive treatment regime, and we will make an overview about the principles of stem cell transplantation as one modality of treatment. Today's objectives are including number one, how to apply investigation for diagnosis and the prognosis in acute leukemia. Number two, which is very vital objective, list the emergency complication that associated with high fatality in acute leukemia at the time of the presentation. Then we have to define the intensive supportive measures, how to protect the patient during this acute presentation. Then we have to demonstrate the principles of chemotherapy. ما حندخل بتفاصيل chemotherapy in acute leukemia، لكن خلينا نفتهم what are the principles، لأن هاي كلش مهمة. واخير شيء، we will identify the concept of stem cell transplantation, what are the types, what are the indications, and what are the common complications. إذا عندكم سؤال أسمع من حضراتكم، إذا عندكم تعليق أسمع من عندكم. السلايدات زين واضحة أمامكم؟ أنا متعرف بأنه إحنا ماشيين على خط. واضحة إن شاء الله. Okay. إحنا اتفقنا على أنه اجاني المريض عنده bleeding tendency، اجاني المريض عنده fever، اجاني المريض عنده acute anemia and the condition developed rapidly. صار عندي suspicion that this is an acute leukemia. أكيد what is the first investigation you have to request إذا صار عندك clinical suspicion of acute leukemia؟ حتطلب أول تحليل؟ CBC. CBC and blood film. By CBC we will identify the level of hemoglobin, the level of the platelet، واللي اتفقنا عليها ممكن تكون severe anemia، ممكن يكون severe thrombocytopenia. So severe thrombocytopenia may be very low, below 10,000 per microliter. نقراها 10 multiplied by 10 to the power 9 per liter. And this very low platelet أقل من 20,000 usually associated with the risk of spontaneous bleeding. يعني المريض كل شيء ما بيه وممكن يصير عنده severe bleeding, retinal bleeding, CNS bleeding, epistaxis, skin bleeding because of very low platelet count. The anemia usually is low hemoglobin level. The types of the anemia, because it is developed rapidly, it is normochromic normocytic anemia, and this anemia is due to production failure. And the total white BC count، اتفقنا بال acute leukemia is variable، ممكن يكون leukopenia 1000 per microliter، 1 في 10 9 per liter، ممكن تكون very high white BC count يوصل الى حد 200,000 per microliter، 200 في 10 9 per liter. اللي يهمني not only the numbers، يهمني the blood smears. اتفقنا على انه these auto-analyzed blood count will not give an opinion about the blood morphology. So I have to go to the differential count and the blood morphology through the blood smear. The differential count usually associated with neutropenia. صحيح total white BC count 200,000 أو 20,000 أو 30,000، لكن من اجي احسب ال neutrophil تطلع neutropenia. اذا الباقي مين متكون برايكم؟ دكتور، lymphocyte. لا، mature cells. لا لا اعزائي، ال immature cells، blast cell. هذه الفكره، لانه احنا قلنا the production is mainly composed of immature cells. فاذا there is a neutropenia whatever the total white BC count, because most of the composition of the white BC are including the immature cells, the blast cell, and according to the definition of acute leukemia، اتفقنا the blast cell must equal or exceed 20% either in the blood or in the bone marrow. Then I have to proceed for bone marrow examination. ولما سويت ال CBC، سويت ال blood film، عرفت انه هذا suspicion of acute leukemia. I have to proceed immediately for bone marrow. ليش هذا اسوي bone marrow؟ Bone marrow aspiration is essential for confirmation of acute leukemia. In bone marrow study، شوف انه there is hypercellularity of the bone marrow. Hypercellularity composed mainly of immature cells. The predominance of immature cells اللي سميناها blast. Equal or more than 20%. So the diagnosis is of acute leukemia. شو يفيدني بعد ال bone marrow aspirate؟ ال bone marrow aspirate يفيدني انه to define what types of acute leukemia. انه انا لازم احدد is it acute lymphoblastic or acute myelogenous عن طريق ال morphology. اتفقنا، مثلا نشوف هيجي large cell, granular cytoplasm، اكو بيها Auer rod، اقول this is definitely what types of leukemia? Myeloid. Acute myelogenous leukemia. خلاص، اذا ال bone marrow مو بس يفيدني على مود اعرف ال cellularity واعرف العدد. تتذكرون من قلنا ال bone marrow aspirate indication is to look for the cellularity, to count the number, as well as to look for the morphology. بعد ممكن يفيدني ال bone marrow ان اخذ sample من ال bone marrow aspirate، اروح ادزه لل other tools اللي اتفقنا عليها قبل شويه، immunocytochemistry, flow cytometry, to detect the types of the cells. ورا ما سويت blood count and blood smear, CBC and the bone marrow study، وصلت الى diagnosis. هسه next step, I have to assess how much stable the patient is, what are the other presentation of the patient that may suffer from. The patient may present from bleeding, so I have to send for coagulation assay, coagulation test, to exclude the possibility of DIC. شنو ال coagulation test اللي ادزها؟ ادز prothrombin time، وادز activated partial thromboplastin time، وادز plasma fibrinogen. اذا لقيت عندي prolonged PT, prolonged APTT, low fibrinogen، جمعت ال criteria for disseminated intravascular coagulopathy. ذاك الوقت يجي بالي على انه this patient is most likely to have promyelocytic leukemia, acute myeloid leukemia M3. وبهيك حالة I have to start immediate replacement by blood product to avoid the life-threatening bleeding in this patient. بعد شنو ال other investigation؟ طبعا اكيد I have to screen the patient by infection screen عن طريق blood culture. I have to look for the patient general condition عن طريق ال biochemical assay. لازم اكيد ادز المريض renal function test, liver function test. اكيد I have to send the patient for blood group، حنحكي عليها بعد شويه. لكن يهمني اعرف اكو طرق اخرى تساعدني لتشخيص نوع اللوكيميا؟ نعم، at the current time مو بس ال morphology ولا بس عفوا، مو بس ال morphology هو اللي يساعدني ولا بس ال clinical suspicion. There are other diagnostic methods used to study the lineage of malignant cell. من ذني ال diagnostic method immunocytochemistry، هذا اللي اتفقنا عليه، ادز المريض immunocytochemistry on bone marrow aspirate sample عن طريق مثلا periodic acid Schiff stain، طلعت positive اقول acute lymphoblastic leukemia. ممكن ادز myeloperoxidase stain، يسموها ال Sudan black stain، طلعت positive اقول عليها acute myelogenous leukemia. قلنا عليها ندز المريض karyotype analysis عن طريق هذا ال conventional chromosomal banding. تتذكروا، اذا تتذكروا بالبيولوجي درستوه، تحت الميكروسكوب اشوف the map of the chromosomes، اكو بيها chromosomal translocation لو لا، عددها 46 وعددها 45 او اكثر، 47. بعد اعرف chromosomal translocation عن طريق ال fluorescent in situ hybridization, FISH. بعد قلنا ال flow cytometry على مود يحدد لي immunophenotypic markers، مثلا شفتها CD 13، CD 33، CD 117، اقول عليها acute myeloid leukemia. لقيتها سي دي 19، سي دي 20 positive، اقول عليها acute lymphoblastic leukemia. بعد اكو new sophisticated diagnostic method هي ال gene sequences وال NGS، اللي هو next gene sequences, next generation gene sequencing، اللي هي يسوي لي ال gene map. وبعد اخير شيء DNA microarray platform. لاني شو استفاد من عندهم؟ انه يعني sophisticated investigation مهمه؟ اي نعم مهمه. اولا تفيدني for initial diagnosis, to determine the lineage, the type and the subtypes of leukemia، هاي اتفقنا عليها. رقم اثنين، to establish the treatment protocol، عن طريق ذني اقدر اعرف what specific oncogene are associated with this leukemia, what specific chromosomal translocation. من القي chromosomal translocation، اتفقنا بالمحاضره الماضيه، هذا حيفيدني اولا prognosis. مثلا لقيت translocation 15 17، اقول this is acute myeloid leukemia M3. Prognosis حقول عليه good لان هذا favorable. Treatment، نعم، حنشوفه بعد شويه، there are specific line of treatment inhibit these chromosomes. اذا يفيدني to establish treatment protocol، يهمني for prognosis، اخير شيء to monitor the response to treatment. هسه حنعرف احنا ليش قلنا اكو phases of treatment، لانه ال treatment تعتمد على ال response criteria. ال response criteria حنقسمها بعد شويه الى clinical response، المريض صار زين، microscopical response، اروح ادز CBC، ادز bone marrow، يطلع لي normal. اكو بعد molecular response، عن طريق هاي ال investigation اني اقدر يعني اقدر اتابع المرض على مستوى اكثر دقه من فقط ال microscope. ال microscope يقيس لي واحد من كل 100 cell، يعني 1% يعطيني، لكن من ادز flow cytometry حيعطيني واحد من 10,000 cell. من ادز PCR حيكون عندي القياس واحد من ممكن يكون الى حد 100,000 cell. فاذا the sensitivity of these sophisticated investigation are more useful to look for response. شو يسموه؟ يسموه minimal residual disease، يعني المريض صار زين، بال CBC طلع normal، بال microscope طلع normal، لكن هل يسال المريض دائما يقول تشافيت؟ يقول له لا، انت استقريت ما تشافيت. الفرق بين الاستقرار اللي هو ال remission والشفاء اللي هو ال cure انه the level of detection. ال remission انه انا ما اشوف عندك disease active، لكن ال cure المفروض ما عندك disease active. شلون اعرف انه ما عنده disease active؟ لازم يكون ال detection level مالتي at more deeper level. حنشوفها بعد شويه ونتفهمها بعد اكثر. شنو ال other investigation؟ اتفقت وياكم and I have to assess the biochemical testing for the patient. I have to check the renal impairment. أكيد I have to send blood urea, serum creatinine. مو بس هذا، I have to check the serum uric acid. مو بس هذا، I have to check the electrolyte, calcium, potassium and magnesium level and phosphate. أنا مو ال complication بعد شوي حنحكي. المفروض ادز المريض chest radiography، قلنا for اولا to exclude any pulmonary infection، رقم اثنين to look for any mediastinal widening. Mediastinal widening، اذا لقينا اكو عندي mediastinal widening due to mediastinal mass، لازم افكر بانه T cell ALL is more likely diagnosis. بعض المرضى اللي يجون عندهم CNS infiltration او عندهم high risk for CNS involvement، لازم اسوي لهم lumbar puncture to look for the CSF, to examine the cerebrospinal fluid. The examination of the cerebrospinal fluid عن طريق عملية يسموها cytospin. Cytospin هي عبارة عن cytocentrifugation. اخذ المريض عن طريق ال lumbar puncture tube ب CSF، مثلا ب 5 سي سي او 3 cc CSF، اخليه بال centrifuge. هذا ال centrifuge حيفصل لي ال fluid عن ال cellular material، بعدين اروح افحص ال cellular material تحت الميكروسكوب، فيسموه cytospin. Other investigation هو infection screen. اكيد احتاج general urine exam، اكيد احتاج blood culture, urine culture. Cardiac assessment is mandatory for all patients with acute leukemia from the start. ليش؟ لأسباب، اولا انا بدي اعرف how much the patient is clinically stable، عنده past medical illness لو ما عنده، خاصه اذا مريض جاني old age group، رقم واحد. رقم اثنين، some of the chemotherapy، بعد شوي حنحكي عليها، اللي هي يسموها anthracycline group، example من عندها ال most common doxorubicin, associated with cardiotoxicity. اذا المريض عنده cardiac pathology ممكن ما اقدر اعطيه هذا ال treatment. اخير شيء، لكل مريض acute leukemia من اول ما يجي لازم اسوي له HLA map, perform human leukocyte antigen map. هذا مهم شنو؟ لانه انا من البدايه لازم اخلي ببالي one of the modalities of treatment is stem cell transplantation. على مود القي ال stem cell الملائمه لهذا المريض لازم يكون عندي الخريطه لل HLA system مالته، على مود اجيب fully identical HLA يشبه ال HLA مال المريض ونسوي له transplantation. هاي العمليه افكر بها لكل المرضى من البدايه. قد يجوز المريض ما يحتاج، لكن انا على الاقل. عندي ال database مالتي كاملة للمريض، مثل ما سويت infection screen، مثل ما سويت echocardiograph screen. هاي نعتبرها baseline investigation for all patients with acute leukemia. هسه النقطة الثالثة، قبل ما اكون قراري حتمي على انه this is a patient with acute leukemia يحتاج chemotherapy وما يحمله من صدمات للمريض وما يحمله من صدمات للعائلة، لازم I have to make a proper diagnosis for acute leukemia and exclude any similar condition by exclusion other differential diagnosis. شنو ال differential diagnosis؟ قبل شوية ايش قلت؟ قلت ابو ال acute lymphoblastic leukemia خاصة بالاطفال يجيني على شكل fever، يجي على شكل bone pain، joint pain، يجي على شكل lymphadenopathy. And these are non-unique clinical manifestation of acute leukemia per se. They may present with infectious illness. مثلا any viral illness in children ممكن يسوي lymphadenopathy، يسوي لي fever، يسوي لي bone pain، ويسوي لي lymphocytosis همين. فاذا I have to exclude viral illness. مثلا that cause reactive lymphocytosis، مثلا Epstein-Barr virus, infectious mononucleosis induced by Epstein-Barr virus infection، او other viral illness، مثلا viral hepatitis، cytomegalovirus، لانه اتفقنا على انه ذن يسوي لي fever، lymphadenopathy and lymphocytosis وتغير لي ال morphology مال cell، بس بالتاكيد ال cells حتكون lymphocyte وليست lymphoblast. لكن خلوا بالكم، هي عملية تصويريه، يعني ممكن يعني عيني عن عينك تفرق. بالميكروسكوب ماكو شيء يحكي، هاي اذا اشوفه انا اقرر. ممكن انا اشوفها lymphoblast واقول عليها immature، ممكن غيري اكثر experience يقول عليها لا، هاي reactive lymphocyte. فال morphology يمثل صعوبة بالتشخيص، لذلك هاي ال list مال ال sophisticated investigation جت على مود تحل محل ال morphology او تساعد ال morphology، وبالتالي تعطي دقه اكثر للتشخيص بدون اي خطا للتشخيص. سابقا من كنا نشخص المريض اعتمادا على ال morphology كنا نواجه هيك مشاكل، لانه ال diagnosis يكون query ومعتمد على تقرير من pathologist على انه these lymphoblast، بعدين ممكن تطلع هي reactive lymphocyte. لكن هسه بوجود ال flow cytometry، بوجود ال FISH technique، صار ال diagnosis more accurate. بعد هذا differential diagnosis، قبل شوي ايش قلت لكم؟ Rheumatic fever، يجيني fever، joint pain in children. Other differential diagnosis، المريض جاني with thrombocytopenia، ممكن يكون immune thrombocytopenia is underlying cause. Other ممكن يكون aplastic anemia. لكن هنا in both these conditions التفريق سهل جدا، لانه ال morphology in these cells ما عندي immature cells، ما عندي blast cells، فبالتالي ما حيكون عندي تفريق هواية صعب. لكن اتفقنا بالمحاضره الماضية انه اكو group من المرضى يصيرون aleukemic leukemia، ال bone marrow بي blast cell، لكن ال peripheral blood بعد ما ملحق يبين عندي ال blast cell. فلذلك خلينا ال aplastic anemia one of the differential diagnosis and the ITP is another differential diagnosis. اتمنى ان تكون هاي الملاحظات واضحة امامكم. Next، المريض شخصته، تاكدت من عنده، هسه شغلي شنو؟ انه I have to avoid complication، خاصة شغلكم انتم يعني من تستلمون المريض. هسه انا يعني احنا قلنا ال fatality within the first few weeks، and this fatality mostly due to bleeding or mostly due to infection or other complication مثل ما هسه نذكرها. فاذا لازم اركز على ال complication لان هذا شغل مهم، and this complication must be prevented على مود احمي المريض من ال sequelae. شنو ال complication؟ اولا complication of suppression of normal hematopoiesis. اتفقنا على ان المريض يجي عنده fever، disseminated infection، يجي عنده انيميا، يجي عنده bleeding tendency، and the bleeding tendency associated with high risk of bleeding due to other complication، metabolic complication، وهو جدا مهمة. The most important metabolic complication ما يسمى tumor lysis syndrome، TLS. Tumor lysis syndrome شنو؟ أنا عندي immature cells، هاي ال immature cells under uncontrolled proliferation and there is inhibition of apoptosis، but some of these cells may go autolysis. Whenever it gets autolyzed، all the intracellular ingredients will be released to the circulation. فلذلك حيعطيني hyperuricemia، hyperphosphatemia، hyperkalemia and hypocalcemia. احفظهن: hyperkalemia، hyperphosphatemia، hyperuricemia. They are life threatening. سهلة جدا اعرف ال life threatening. ال hyperuricemia حتسوي لي acute tubular necrosis and acute renal failure. ال hyperkalemia كلنا نعرفها، تسوي لي cardiac arrest and VF. ال hypocalcemia تسوي لي convulsion وتسوي لي cardiac arrest and asystole. اذا they are life threatening، يحتاج لها immediate identification and immediate management. مهمة جدا، نحفظها. Other complication، hyperleukocytosis and leukostasis. شنو يعني؟ Vascular system containing a lot of cells. These cells are abnormal cells associated with more adhesions. كل ما يزيد عددها أكيد it will plug inside the microvasculature. فسميناها hyperleukocytosis with leukostasis because of the plugging inside the microvasculature with a blockade of the microcirculation in the small vessels. بس هذا ال blockade مو معناها صارت thrombus، مو صار عندي atheroma، لو صار عندي thrombus، لو صار عندي platelet aggregation. لا، هو ما عندي platelet، بس هي هاي ال blast cell تتجمع فتسوي لي plugging، مثل ما واحد واقف بشارع، شارع مزدحم، شنو اللي بيده؟ عدد هوايه. هو الشارع ما بيه مشكله، لكن عدد الماره الموجودين به كلش هوايه، اكيد الحركه حتكون بطيئه، فهذا يسميناه leukostasis. هذا وين يصير؟ اولا يصير كل ما يزيد ال white BC count اكثر من 50,000 الى 100,000. اذا افكر به لما يكون high white BC count. طبعا اكيد افكر به كل ما يكون ال percentage of the blast count is very high، يعني من هذا ال total 50,000 white BC count، 90% من عندها blast، فكلها حتصير بها aggregation within the microcirculation. بالنتيجه حيصير عندي blockade in the microcirculation، حيصير عندي features similar to hyperviscosity. This sluggish flow to the vital organs حيعطيني dyspnea، حيعطيني headache، حيعطيني confusion and even the patient being stuporous and unconscious. اكثر risk لل hyperleukocytosis and leukostasis هو ال AML، لان ال AML myeloblast large in size. هذا ال risk كلش مهم ان افكر به، لان هذا يحتاج له good rehydration على مود اخفف من هذا ال leukostasis. اكيد definite treatment عم تقلل من ال blast cell، بعدين احنا نحكي عليها. ورقم ثلاثه الاهم، انه ما استعجل ويا هيك مريض اجي اعطيه blood واعطيه يعني replacement، لانه وكانه دا ازيد ال leukostasis، فلازم اول مره اسوي rehydration، يلا ابدي اعطيه blood units. Other complication، DIC شرحتها بما فيه الكفايه. رقم خمسة، leukemic cell infiltration to the tissue and forming mass، هاي شرحتها بالمحاضرة الماضية وهسه بالمقدمة. ورقم ستة هي complication of treatment. خلوا ببالكم، it is a very serious disease with very bad psychological trauma to the patient, to the family. إلى ذلك لازم أول شيء أعطيه good reassurance, good psychological support, good circumstances to نسميها to break bad news for the patient عن طريق good communication skills. رقم ثلاثة، I have to take care about the complication of treatment. هاي ال treatment حيسوي لي alopecia على سبيل المثال، حيسوي لي decrease in the appetite، حيسوي لي decrease in the physical capacity، حيسوي لي thrombophlebitis، يوميا ساحبين عنده دم، فهاي كلها يحتاج لها good supportive measures and good psychological rapport قبل ال support. ال rapport انه انا اعطي المريض sympathy and empathy، اعيش وياه واعطيه هاي المشاعر واخليه اقوى واحس بما يشعر به، ما اقلل من قيمتها. ورقم ثلاثه هذا ال rapport، ورقم ثلاثه ال support انه عن طريق ال management that is adequate. Prognosis. Is it fatal disease؟ طبعا هو fatal disease if left without treatment. وهذا أول سؤال حيسأل المريض وذوي المريض. لكن is there any tools that make the patient being stabilized؟ نعم. A marked improvement in overall survival in acute lymphoblastic leukemia, especially in childhood leukemia. يعني ALL in children carries a good prognosis. لأنه أولا هسه with the advancement the cure rate in ALL is achievable. نقدر نحصل على cure rate. لذلك. اكو new management approach، new treatment approach حددت من overall survival، خاصه بال acute leukemia in childhood، acute lymphoblastic leukemia. مثلا in ALL، 95% من ال children can undergo complete remission، و75 الى 85% they are getting cured after a while. عندنا مرضى كثيرين الحمد لله استقروا حالتهم ونسينا انه عندهم acute leukemia، وعاشوا وكونوا عوائلهم وهم طبيعيين. اذا اكو chance for cure. AML usually carry more worse prognosis than ALL. 50% of the patient still can achieve complete remission. اكيد مو نفس النسبه، لكن still there is a good response with the new treatment، لكن اقل من ال ALL. 50% they get achieve complete remission. Cure is rather lower rate or rare in AML. AML prognosis in younger people، اللي هم نعتبرهم younger people، اقل من 55 سنه، is much more favorable than older patient، احسن من older patient. هسه هنعرف شنو اللي يحدد ال prognosis؟ ليش هذا المريض good وليش هذا المريض poor؟ اكو فرق اذا مريض AML هذا احسن من هذا؟ نعم. الفرق بانه in any types of leukemia there are other determinants of prognosis. مثلا هناخذ امثله، هي كثيره لكن نعطي امثله على نميزها. Poor prognosis مثلا حسب ال types of leukemia، يعني acute leukemia is poor prognosis. قلنا اذا AML قارناها ويا ALL، فاكيد AML is poor. بال ALL اذا قارنا ال T cell ويا ال B cell، نقول ال T cell is more poor prognosis than B cell، في حين انه ال L3، ال Burkitt's، is more worse prognosis than L1، L2. اذا حسب ال type of leukemia وحسب ال subtype of leukemia حدد ال prognosis. رقم 2، poor prognosis اذا ال presentation less than 1 year او ال presentation اكثر من 10 سنين. فاذا هذا second factor. اذا اول مره ال type of leukemia، رقم 2 ال age of the presentation، رقم 3 male gender carry worse prognosis than female gender. رقم 4، كل مريض يجي leukocytosis اكثر من 50,000 it carries poor prognosis. يعني اذا يجيني مريض عنده leukopenia ومريض عنده leukocytosis، leukopenia the outcome is better than the leukocytosis. رقم 5، if there is extramedullary infiltration at the presentation، مثلا مريض ALL وجاي عنده CNS infiltration، هذا poor prognosis. اذا هو اول ما يجي عنده facial palsy، اول ما يجي عنده meningitis like presentation، هذا نعتبره poor prognosis. جاني عنده testicular involvement، it carry poor prognosis. هاي clinical parameters، كلها هاي clinical parameters تعتمد على presentation، age، type، the gender and the leukocyte count. Other parameters تحدد لي ال prognosis هو ال response to treatment. اذا المريض اخذ ال first induction regime، هنحكي عليه بعد شويه، وما صار عنده remission، ما صار عنده response، هنحكي بعد شويه على شنو ال remission وال response، اذا نعتبره failure of induction، نعتبره poor prognosis. اكيد حياخذ علاج مره ثانيه، لكن ال response حيكون اقل مما هو ال response من اول مره. If the acute leukemia transformed from other hematological disease، مثلا acute leukemia following myelodysplastic syndrome، acute leukemia following chronic myelogenous leukemia، ذني عادة carry poor prognosis. رقم 8، وهو الأهم من ذني كلها، اللي هو هسه كل العالم يعتمد عليه to determine the prognosis، هو ال cytogenetics، chromosomal translocation اللي ذكرتها أكثر من مرة. We have three prognostic cytogenetic risk in AML. يعني مثلا AML وعنده monosomy 3، 5، 7 او عنده FLT 3 mutation، اقول عليه poor risk. بينما ال AML وعنده translocation 15 17 او inversion 16 او translocation 8 21، اقول عليه good risk. AML عنده NPM، يسموها nucleophosmin mutation، اقول عليه good prognosis او good risk. اذا ما موجوده لا هذا ولا هذا، حسميه المريض standard risk. نفس الشيء cytogenetics بال ALL، acute lymphoblastic leukemia وعنده translocation 9 22 Philadelphia chromosome، اقول عليه poor risk، في حين انه ALL وعنده hyperdiploid karyotype، يعني ال chromosomes مالته 47، 48، it carries a good prognosis. ذن هن cytogenetic risk criteria for prognosis in acute leukemia. شويه نقطع، نراجع وياكم الافكار، ناخذ هاي ال case. 16 سنه، male patient with 2 weeks history of cervical lymph node swelling. Low grade fever and joint pain. He has mild splenomegaly. The provisional diagnosis, leukemia. سؤالي لكم: Is there any other important differential diagnosis must be considered in this patient with this presentation؟ اللي عمره 16 سنة، عنده cervical lymph node، عنده 2 weeks fever، وعنده joint pain. شنو ال differential diagnosis؟ ممكن اقول يعني شنو RA؟ شنو؟ ما فهمت هذه. Rheumatoid arthritis ما يصير بهذا العمر. Viral. Epstein-Barr virus. Viral infection، خلاص، عمره 16 سنه، adolescent، عنده lymph node، لازم افكر بال viral infection رقم واحد. جدا مهم. هسه حسب ال presentation هذا، what types of leukemia could this، يعني what is the lineage of leukemia تفكرون بها clinically؟ عمره 16 سنه، عنده lymph node swelling وعنده splenomegaly. Is it ALL or AML؟ Lymphocytic. لا، رقم واحد افكر بها ال lymphocytic leukemia. هذا ليش يفيدني؟ انا من ادز flow cytometry اقدر اميز ال markerات مال ال lymphoblastic leukemia. هسه هنا what other investigation do you recommend؟ تطلب investigation هذا المريض على مود تشخص انه عنده acute leukemia؟ CBC. اكيد CBC، عم اعرف ال parameter، اكيد blood smear. بعد for diagnosis شو احتاج؟ Bone marrow. Bone marrow aspiration، احسنت. What is the specific investigation in the bone marrow aspirate؟ مثلا flow cytometry، cytochemistry، it is ال FISH to define what type of leukemia. هذا for diagnosis. بعد اكو other investigation احتاجها للمريض كمريض؟ احنا نتعامل مع مريض، ما نتعامل مع مرض. في دكتور، baseline. Baseline, I have to determine how much the patient is stable is. And is a blood group, it is a biochemical assay, liver function, virology، اتفقنا عليها other features. ممتاز. هسه نبدي بال management. Management من اسمها management، يعني معناها I have to deal with the patient as a whole. ما اتعامل مع المرض، اتعامل مع المريض. Management تبدي من البدايه immediate management، اللي هي لازم اول ما يصير عندي suspicion of acute leukemia المفروض same day admission and referral to a specialist. هذا مهم، من البدايه اسوي notification to specialist على مود يكون عندك care، لانه هذا life threatening condition. رقم اثنين، ال management، ما طول صار عندي suspicion، I have to make prompt diagnosis and assessment. هذا اللي حكيناه قبل شويه، exclude differential diagnosis، اطلب specific investigation، ادور على ال complication. رقم ثلاثة، وهو شغلكم الأساسي، intensive supportive care، يعني I have to prevent the complication that make the patient complicated within the first time of the presentation. بعدين اخير شيء يلا تفكر بال systemic specific chemotherapy. فهو درج، ماكو واحد يقمز، اذا يقمز ينشبح على وجهه. فمو اول ما يجي مريض acute leukemia روح خلي يشوف الطبيب لانه انت تحتاج علاج كيميائي، ماكو هيك حكي. هذا مو medicine، هذا مو يعني لا هو sympathy، لا هو empathy، لا هو humanitarian aspect. طول اكو مريض، I have to advise the patient, to make sure about the diagnosis, to reassure the patient, to support the patient. وانا يلا افكر به انه specific chemotherapy. اول شيء اشوف المريض هو how much stable is عن طريق يسموه performance status. Performance status هو في ال scale يحدد لي the patient activity. ال normal activity يعطي 0، واحد اذا هو المريض symptomatic لكن still self dependent، يعتمد على نفسه. رقم اثنين ambulatory لكن يحتاج بعض المساعده. هذا صفر وواحد واثنين نعتبره good performance status. ثلاثة وأربعة، اللي هو ثلاثة اللي هو ال self independent، يحتاج الكل يودوه للحمام، يغسلوه له، يودوه، وأربعة هو ال bedridden. هذا يسموه performance status scale. ثلاثة وأربعة أقول عليه poor performance status، صفر واحد اثنين نسميه good performance status. هذا شيء يهمني على مود أحدد ال goals of treatment. لما المريض يكون 3 4 performance status، ال goals of treatment تفرق عن المريض اللي هو 0 1 2، لان هذا المريض 3 و4 قد يجوز ما يتحمل chemotherapy، فلازم ندور له على gentle line of treatment. Next, supportive measures. هذا المريض يحتاج سحب دم هوايه، يحتاج ياخذ دم، يحتاج ياخذ علاجات، ياخذ fluid. هذا مو يوميا اجي اسحب له من الكانيولا، فلازم اخلي له one port for administration of fluid, chemotherapy treatment and blood products. هذا ال port هو ال central venous catheter. شوفوا، هذا مثل ال double lumen central venous catheter. حسب ال access مالته، ممكن يكون لل subclavian، ممكن يكون لل brachial، anywhere. هذا اسمه ال Hickman catheter وهذا اسمه Port-a-Cath. ال Port-a-Cath هو نفس الشيء، لكن هاي تحت الجلد وهاي rubber، وعن طريقها اقدر اسحب واقدر اعطي. هاي لا، external، مثل double lumen يسوون dialysis. شنو فائدتها؟ Administration of blood product، chemotherapy and antibiotic. ونقدر نستفاد من عندها for frequent blood aspiration على مود اقلل ال infection rate وال thrombophlebitis. رقم 2 قلنا عليها لازم المريض يخليه adequate hydration، at least 2 liters per day. رقم 3، prevent the tumor lysis syndrome. قلنا اللي عليها most important metabolic complication اللي هي ال hyperuricemia اساسها. فاذا I have to prevent and treat hyperuricemia عن طريق 3 agents، اما allopurinol او febuxostat او rasburicase. هذا الواجب لكم. اريد اعرف هو شنو فرق ال allopurinol عن ال febuxostat عن ال rasburicase، وان كنت انا مصورها هنا بال diagram. ياهو من عندهم يستخدم for prevention of production of uric acid؟ ياهو من عندهم يستخدم for treatment of hyperuricemia؟ خلوا ببالكم انه ال uric acid insoluble materials، ممكن توقف بال renal tubules، لذلك نحتاج نسوي لها dissolution. والسؤال الاخير لكم: هل اكو contraindication لل allopurinol، ال febuxostat and rasburicase؟ هاي ان شاء الله انتم تدرسوها، مهمه جدا واسال عليها. بعد supportive measures، المريض جاي من عنده انيميا، عنده bleeding tendency، فاذا I have to replace blood product، packed red blood cell. انا بدي اصعد الهيموجلوبين الى 9 gram per deciliter. اكيد ال packed cell transfusion are contraindicated اذا كان المريض عنده leukocytosis and leukostasis، قبل شوي حكيتها. Platelet transfusion ممكن نستخدمها prophylactic اذا كان very low platelet count، او therapeutic اذا المريض جاي bleeding وال aim مالتي احافظ على ال platelet 50,000. اذا المريض جاي عنده DIC، I have to replace fresh frozen plasma and cryoprecipitate. بعد ال other supportive measures، hemostatic support، مثلا female patient under menstruation، I have to arrest the menstruation عن طريق estrogenic compound، مثلا norethisterone. مريض صار عنده mucosal bleeding and epistaxis، ممكن اعطيه antifibrinolytic therapy مثل tranexamic acid. Antiplatelet drugs should be avoided. ماكو مريض اجي اعطيه Voltaren، diclofenac او non-steroidal anti-inflammatory drug، لانه حزيد ال risk مال bleeding. خلوها ببالكم. Intramuscular injection ما اقدر اعطيه المريض لانه يصير عنده bleeding. دول المرضى الشباب لازم اني احافظ على ال fertility مالتهم، ف fertility preservation، لانه بعض ال chemotherapy تسوي لي sterility، فاذا fertility preservation عن طريق gonadotropin releasing hormone agonist during chemotherapy، مثلا اعطي المريض goserelin اللي هو يعني hormonal therapy to preserve their fertility function. Nutritional support، اكيد I have to advise the patient for good nutrition، بس اتفقنا على انه nutrition that is well cooked nutrition، avoid raw and vegetables and fruits. مشكله كبيره بالمرضى اللي ياخذون chemotherapy انه يصير عندهم chemotherapy induced nausea and vomiting، فلازم احافظ على المريض with less nausea عن طريق good antiemetic therapy. Groups of antiemetic therapy من ضمنها السيروتونين 5 hydroxytryptamine 3 antagonist، مثلا ondansetron، granisetron. Neurokinin 1 antagonist، مثلا aprepitant، ال dexamethasone وال metoclopramide. Supportive measures، I have to avoid infection, which is the common cause of death. But good hand washing, avoid plants and fresh fruit مثل ما متفقين، and avoid visitors. لازم نخليه under good isolation. هسه المريض صار stable، ما عنده bleeding، ما عنده fever، infection عالجته. اذا neutropenic fever امشي بال approach مال neutropenic fever اللي حكينا عليه سابقا. ولما المريض صار stable، هسه يلا افكر بال specific treatment. The aim of specific systemic treatment to destroy the clone of leukemic cells without destroying the residual normal stem cell. هذا هو ال aim. هذا احققه عن طريق combination of treatment، عادة تكون parenteral treatment وتكون multiple courses. Three courses. أول course من specific treatment induction of remission. ثاني واحد remission consolidation. ثالث واحد remission maintenance، وبعضهم يحتاجون CNS prophylaxis. نحفظها، four phases. شنو فرقهم؟ Induction remission هو initial regime. شغله destroy the bulk of the blast cell using combination parenteral chemotherapy. ال outcome مالته المفروض احصلها complete remission. تعريف ال complete remission: مريض stable، no clinical signs، ما عنده bleeding، ما عنده lymphadenopathy او splenomegaly، CBC normal، white BC and normal platelet، والمفروض by bone marrow examination under microscope اقل من 5% blast cell. ذاك الوقت يقول عليه complete remission. هذا ال course لازم يكون inpatient under good supportive care، لانه المريض حيمر تقريبا اسبوعين severe bone marrow hypoplasia because of this destroying bulk of the blast cell. المريض ياخذ ال chemotherapy، وراها باسبوعين يصير severe hypoplasia، at risk of bleeding، infection، فلذلك لازم يكون داخل المستشفى. ورا الاسبوعين يصير عندي bone marrow recovery، اروح اشيك ال bone marrow، القي بيه اقل من 5% blast cell، والمريض يصير stable، اقول عليه you got achieve complete remission. لكن هل يعني المريض صار cure؟ لا قطعا، لانه there are a lot of immature cells that is not detected by microscope. لذلك لازم اعطي consolidation of remission، وهو post remission regime عن طريق repetition of induction regime، او اعطي high dose chemotherapy، اعيده او اعطي high dose chemotherapy. شوكت اعطي؟ After achieving complete remission. طبعا هذا هم يعني ال aim is to eradicate residual leukemic cells، وهذا هم يحتاج inpatient treatment، وهم combination treatment، وهم يصير المريض عنده severe bone marrow hypoplasia، ممكن يصير عنده bleeding and infection، لذلك يحتاج good care. كم مره اكررها؟ ممكن اكررها هذا 3 كورسز او 4 كورسز. وواحده من ال remission consolidation ممكن احول المريض الى stem cell transplantation. يعني المريض صار remission، احوله بدل ما اعطي chemotherapy as consolidation، ممكن احوله الى stem cell transplantation. Remission maintenance شنو شغلها؟ اولا هي long term low dose oral treatment، فهي outpatient chemotherapy. مو كل المرضى يحتاجوهم. مرضى اللي عنده acute lymphoblastic leukemia يحتاجها، والمريض اللي عنده AML M3 يحتاجها. شغلها شنو؟ ال aim is to delay relapse، اذا هو يمنع ال relapse. Usually given as an outpatient treatment، may extend for 3 years. يعني مثلا ابو ال ALL ورا ما يصير عنده complete remission والمريض stable، ابقي على 3 years oral treatment على مود امنع ال relapse. نفس الشيء بالنسبه لل AML M3. على مود نفتهمها، هذا ال figure انتبهوا له. المريض عنده presentation كله عنده blast، تقريبا 90 80% blast. من اعطي ال induction، شوفوا لي وين ينزل ال curve، ينزل لهنا. هنا صار 5% blast. اذا بال morphology ما دا اشوفه، conventional detection level ما دا اشوفه، لكن شوفوا ال spectrum of blast cell الموجوده under detection. لذلك اعطي 3 to 4 courses consolidation على مود اسوي more deepening in the response، بحيث اوصل الى تقريبا 0.1% او 0.01. ومع هذا في كل مرحله من هاي المراحل اكو risk of relapse، ممكن واحده من ال blast تطفر، تعطيني new clones، تصير تسوي لي relapse. وممكن after induction اذا عفى المريض يصير relapse، after consolidation ممكن يصير المريض عنده relapse، حتى اذا سويت له stem cell transplantation هم اكو risk of relapse. فاذا ال maintenance treatment شغلها على مود اخلي delay in the possibility of the relapse. CNS prophylaxis indicated only for ALL patient. It is indicated to prevent CNS infiltration عن طريق direct intrathecal chemotherapy، مثل ما نشوف بهاي الصورة. أعطي combination methotrexate and or cytosine arabinoside plus steroid، وبعض الأحيان أعطي high dose chemotherapy عم يصير crossing the blood brain barrier ويوصل good concentration of treatment to the CNS parenchyma. اخير سلايدين حول ال AML M3، ونأجل ال stem cell transplantation للمحاضره القادمه. AML M3 هي promyelocytic leukemia، usually present in young patient under 40 years، usually presented with pancytopenia. It is characterized by coagulopathy due to DIC. It needs aggressive supportive care to avoid the DIC. لذلك المريض يحتاج platelet transfusion، fresh frozen plasma and cryoprecipitate. Pathologically، APL in 95% associated with translocation of 15 17، وهذا ال chromosomal translocation، there is a targeted therapy that is directed against this oncogene and this chromosomal translocation، اسمه all trans retinoic acid. يختصروه بال ATRA، او ال arsenic trioxide. لذلك ال treatment in APL ممكن يكون non chemotherapy treatment، وهو combination all trans retinoic acid زائد arsenic trioxide، او ممكن ATRA plus chemotherapy. مشكله ال ATRA وال arsenic trioxide انه تسوي differentiation of these cells. Once there is differentiation of malignant promyelocyte to mature granulocyte, it is associated with a complication اسمه differentiation syndrome. سابقا سموه ATRA syndrome، لكن من شافوه يصير ويا ال arsenic همين، بعد ما سموه ATRA syndrome، سموه differentiation syndrome. هو مشكلته انه ال promyelocyte تصير mature granulocyte، ال mature granulocyte تبين على شكل leukocytosis and fever and weight gain, and these mature leukocytes will adhere to the serosal surface, causing pleural effusion, pericardial effusion. في بعض الحالات تسوي لي acute respiratory distress syndrome in 25% of the patient. شلون امنع هذا differentiation syndrome؟ امنعه عن طريق ال steroid treatment. فممكن اعطي steroid prophylaxis من البدايه، او المريض اللي يصير عنده differentiation syndrome اقطع ال ATRA واخلي المريض على steroid therapy. ال side effects وال stem cell transplantation تكون ان شاء الله في بدايه المحاضره القادمه بعون الله، وبعدين نتطرق الى one types of leukemia. اسمع من حضراتكم اذا كان اكو عندكم اي سؤال. Patient may get cure، بس احنا من قلنا عليه cure معناها there is no chance of relapse. لذلك احنا ما نحدد ال cure الا يعني with strict criteria، فما عندنا cure، احنا عندنا remission. بس قلنا بال ALL there is reported 85% of the cases get cure. من قلنا cure معناها we had eliminate any risk of relapse. دكتور، زين، يعني شنو هي ال criteria قبل لا نقول انه مريض cured؟ Laboratory investigation لو يعني time periods؟ Both of them. لازم نتابعه عن طريق ذني specific sophisticated investigation اللي سميناها next generation sequences، ال DNA microarray، PCR, detect minimal residual disease رقم واحد، ورقم اثنين time factor. كل ما المريض يصير عنده extension of being free of symptoms more than free of treatment more than 5 years، ممكن نقول المريض is approaching a cure. يعني حتى ورا 5 years نقول approaching cure، ما نقول cured؟ بس هذا موضوع يعني راد يعني هيك definition، نحتاج له يعني very delicate investigation، very delicate investigation اللي هي ما متوفرة هسه على مستوانا في العراق. ما نقدر نقول cure لانه ما عندنا هاي delicate investigation. Abroad، بالعالم، يقولون cure لانه عندهم هذا ال next generation sequences، عندهم ال DNA microarray، وعندهم ال minimal residual disease assessment، فممكن يقولون عليه cure. يلا، موفقين ان شاء الله.